Jisoo Kristus mungbai kha kaham te sibai ya pharo tini khnawi tongnai zoto poito khlani rokno sing tini wo haina hai pilgrim progress no tui khnalai nai sing thangnayo tamno khnalai kya abno tui sing kisa khnalai nai sing zoto poito khlani rok kaisa himi tonglayo jatri hai abo paithak jora sing himi thangna nangnai lamao kabangma kebengmung phainai phaipano sing himi ma thangnai tamne hinba sini paithak station eba sini malai thai ongkha Jisoo Kristo simise sini osumsok pojano sing khibiwi thangnani bagai belakheno nangsugo sini kabangma kebengmung kabangma phemlok mungrokno katiwi Jisoo Kristo ni phasing himi thangnani khajani poito khlani rok aboni bagai no sing John Bunyan simani pilgrim progress na tui wan choknani nangsugo o bijap kabangma poito khlani khaba sarikha te kabangma poito khlani no paithak saljara himi thangnani bagai lama phonokha abon bagai o bijap no tui singtini haino hai wan choklai phiwano sing thangnayo khnalaikha John Bunyan ongkha khoroksa kaitini samung tangnai bo belai bialo tongphano kaitini samungni bagai belai khano khanangai samung khlainai kaitini samung tang honai bono 11 bosor jelo sobkha jelni pheyokna bagai bono kok bosaka kaitini samung yakar khe hinai haipano bo kaitini samung yakar liya bo 11 bosor jelo sob jagaino paikha paithago je a jelo sobnai habu bagra bukhaslai jagai bono jelni pheyokmani signugo nognu khungo suridani bagai bono onumoti ribori no sing khnaka ingleno ojo azarao nognu khungo surna sudase bishopni onumoti manamani rok sing khnaka khajani ta khukte bokso John Bunyan bukaitini samuni bagai poito khlajani bagai kaisa bijap sikhya a bijapni bumung ongkha pilgrim progress a bijap khoroksa jatri no tui kitingi kok samani abo sing protiti poito khlajani no phunugo a jatrin bumung ongkha pilgrim bo sumsokno saiman kha tei sumsoni poja no bo saiman kha sumsoni poja boni phikungo kotor make hilik phaikya abono no bo puila boni nogo thangai sanan thangmani haibano boni logi song boni sere rok bono milikha tamni hinba sumsoni poja borni sakao kurini bagai tino kabangma poito khlani rokno Jisoo to phaijak poito khlai rok khai tau phano sing sumsoni o poja no saimanya aboni bagai no sing sumsok khlaimang thango tini khlaike khana khlayo tebo bangreo tamni hinba sumsoni poja saimanya ni bagai pheba soi Jisoo tongnai rok soi ke mathangjak nani musongnai rok borok simino sumsoni poja no saimano sumsoni poja no je saimanai bo Jisoo no naitoknai Jisoo simise mol burumbuni lenglama tongo awoni bagini bosao poja hilik tui lengjak borok ani thani phaidi ang borno lenglari nai Jisoo simise sini sumsoni poja hori mano te lenglawi mano khajani ta khute bukso pilgrim je pro boni hiksong no saka boni hiksong milikha tamni himba boni hikni sakao pikung sakao sumsoni poja krini bagai bo khabai kheto panthro thangai bible bija pori tongpro khoroksa evangelist ni boni bomo bo prasar khlaimang phaipro bonono bo malai singo ang ani pikungni sumsok poja no hornani bagai ang tamo khlainai aprono evangelist bono sao ning Jisoo no poito khladi Jisoo ni thanio se nakar sandi tei bono mai saipai kaisa dugar kesepni lama no phunugi dikha adugar kesepni lamao thangai sogoi khang kese aro saimannai nini sumsoni nakar mong bahai ke mannai bo abono saiman khang keno adugar kesep phasing sotonoi khajegi thangka tamni hinba bo boni sumsokni poja no hornani musung sukha
ang bo abahanyo tongmani ang Jisu 2 বছর so called Christian bumong simi Christian ongoi tongmani somsoni kuno poja saimanja gijao thango phayo formally pheba soi mathangjak mungno saimanja pheba 2 বছরনি yagulo kaisa programo thangpro se koroksa speaker ni kokno khnawi mukti khiklai makabo adino se ang saimano ang bisike borok khamya ani somsoni poja adinono ang saimankha te adinono ang Jisu Christ thani khaki phil sugui Jisu Christ thani nakar sansugui ani mathangjak mungni sengmung yapri semung sengjago ang etodin bumung simi Christian ongoi tongmani peba somsoni pojana je puru saimankha apuru se anara soi mathangjak mung phaisok payo khajani takhukte bhuksong somsoni poja abo bisikse somsok no tui sing saimana nango tamne hinba somsok singno butharnai somsok singno mol brum brum kaitro bai salinai omai keno osangsar ha ganangai kebangma poito khlanyaroni bere somsoni pojana saimanya somsoni pojana saimanya tamne hinba sing somsono tui mungsapano saknang jagya somsono tui sing kha khepsapano ya tamne hinba sing sini bibek thijak Jisuo singkurei sing bumung simise Christian abon bagi sing oronugo pilgrims bo dogar kese phasing khasigi thangmani bo dogar kese phasing khasigi thangpro boni hik sarok khasigi phai boni yakungo kebagi namkha ta thangdi singno khibiui kalangai ta thangdi hene pilgrims no boni nokni borrok siri khogoi kaplaikha obo sengsarni protik sing poito khlanyarok no kho khibi thangnani bagai sajagya hik sano khibi thangnani khibi sugui thangnani sonnasi haike khibi thangnani saya obongkha sengsarni protik sengsar singno Jisu bai thangnani riya bo yakhungo kbagai nomnai Jisu ta thangdi hene sengsani kbangma manirok bai singno phemloktani bagai phainai sing abono khibiui abono ya kare sengsarno sing hamjak sugyaui kaitini pasing himi thana nangnai sing poito khlanyarok omai keno khasigi himi thangma nangnai apro keno bo khonjo yagriui sotonoi khasigi thangmani jengkha o sangsar kebengnai kabangma negativeness o sangsar phemlognai no bo khibiui kharei khasigi thangkha haino hai te khorongnoi borok bono sotonoi tangnani bagai dogar ke septhaina tike phaipiu kha borok khornoi ongkha obstinate by compromise obstinate ke ani musung tui ang bo sakni musung tui jehai khlanya musung khlainai saktong thok tui tongna musung nai borok bo Jisu bo tongo sungsaro bo tongo bo girja bo thango haibono yang sungsaro tongoi jehai musung jehai ningna musung jehai khlanya musung bo poito khlainai baya bai bo tongo poito khlaya baya bai bo tongo obrogong kha ani musung tui ang jehai khlanya musung khlainai borok bo lot sapharo bo asugo haino haibo buini suak ningma khuri obo asugo obonongkha ani musung tui ang bo borok no bo kiri jago sengsari manei khononi bagai bo lupsa ongo haino hai bo girja bo phayo ani musung tui ang ongkha obahaino ning sanai sabo ang suak ningai girja thangano ang somjogo tongai bo girja thangi mankha ningano hinnai sabo takjak matai bang thangi mankha ning pastor hinnai sabo obongkha ani musung tui ang bosak sakno belai keno phiokjak khaima tongo phiaba somsokni jelo somsoni alongo sobjak bo saiman sugya ani musung tui ang jefrubo pilgrims no sotono o pilgrims himdi tho kipili himdi Jisu ta thangdi adogar kesepti thangnani belai ke kutuk ta thangdi omahai nongo ani musung tui ang tongnai rok Jisu himi thangmanglak lama ki hisaono kasawi thangnai kipili thangnai pilgrims boni kokno nalia boni kokno khnalia abon yagulo obstinate
pilgrims no yakare kalangi thango phia bobo sarai kalangi thango jisu thangke bisik lo songno jisu thangke ni life career no songnai nini baya bondo tonglak suak mai kha maya karnai ningmaninglak sarai kalangi thango awon yagulo compromise boro khorni phaimani khorosake obstinate bo kipli thangka bo pilgrims no sotoni tlang malia compromise bebang no poito khlayo bebang no thik boni thani serious mungsapan kri bo mungsapan ongjagya kaitin kokno khnake khnaka khnaike khnaya sungsaro bo asingno jorari mano bebang dege no thik tongo bebang no bo poito khlayo mungsapan wana na kri bebang no thik awongkha compromise bo sungsar bai bo hamjago yang kaitino bo hamjago bo kaini rungo yakung rijakse bo jefro pilgrims no sotono himdi tho tathangdi kipeli himdi agini otongmabo aprono pilgrims bono sawo boni aro ongmani kogrong no sawi khnarigo compromise boni kokno khnawi poito sawo tasigu bang saka compromise hai borok srapsani bagai sengsaro thake bo sengsani hai gizao phaike girja hai tongna rung sukmani bo pilgrims e phaike keno Christian ka hamoi thangma hai himlai ka khornoi no himte compromise bono singkha ning tamsik tep ang hai doi manya de aprokeno pilgrims bono sawo nini phikungo sumsoni poja kri aboni bagai ning doi mano ani angle doi manya ani phikungo sumsoni poja tongo wansukdi omai ke sangsar bai compromise khlainai poito bai compromise khlainai jisuno tui compromise khlainai boroni phikung sakao somsoni poja sekri tinio kabangma poito khlainai ro kabangma klaijak compromise somsoni poja kri kaitoni boy khanang mani kri pop christian oi thangka modern christian oi thangka sinite alada samung kri kha obongkha compromise borok kok salaite himte kaisa jagao phai klai phaikya abongkha harbek kuthuk a harbek ni bumung ongkha khatung mong kuriyo borok jefru khorni klaikha aprono compromise pilgrims no saka angni logi phai hudongkha nini logi phai ani magna thangka omai tekto omai kosto tong ge ang nini logi phaikla khamo nini kok khnawoi ani lo songkha hini kabangma pilgrims no saka samang bo je sakhe pano a harpek ni okhroi kipili kharai thangka compromise khlainai borok je fro tekto phayano belongmong phayano apro bo jisuno je hamya sanai pasano hamya sanai mothano hamya sanai bo khakipili agini tomongo kipili thangpinai osuk jora sing khra laikya pari tirini part 2 sing thanglayano puila sing elambak nai layano jacob simani ekni duini simi sai ani takhu noro poder potke potili jakhe belai khe kha tong thokdi horo sao poito khlani rokno sing poder potke potili jaknai pheba kha tong thokdi hini sao tamni hinba norok sawi mano omotoi potili thani noroni poito kasakhe soiman maklayo potili jagai thangpro sing poito kra khe tongoi sini poito kasawi thangke sing soiman kha ni sao norok paya sak no soi thangke bebagono kaham hinjak suknai kisapano hamya hinjak lak sing dogar ke se phasik himi thangte kabang ma jaga ono potili jak mong phainai phia ba singamno soi thangna nangnai awoni mane no sing poito khlainirok khoroksa jatri se alama kolongmao himi thangpro kabangma potili jak mong phayo singamno soi thangkangke sing kaham hinjak nai kisapano hamya hinjak lak obono kathare lampago singno sao pari sing khoroksa jatri se obojoraya je ang poito khlai ang kabangma samong khlaike hini bathagi thangnani tei samong khlailia prosar khlailia kabangma surika kabangma girja thangka hini sanani jora krei sini thani sing paithak saldora thipano thaitung poitono yakar thai kri himi thangtai sing padi sing
John Bunyan simani pilgrim progress na tui wan sugui thanglai phiano sing part mano nokha paithak pasingo compromise by pilgrims himte borok kaisa harpego klaimani te compromise pilgrims no kutugui sangsar phasing kiplei thangmani tabogaro pilgrims harpego saisung klaijak boyang saitokha aroni basanani phiaba bo manliya ongmabai bo subasoni bagi sirikhoka apurno borok khoroksa phayo boni bumung ongkha subanai bo yagriwi pilgrims no sotonoi hakungoti sao tebo haino hai lama phonugui riphiwo yang phasing thangde hini bo dugar kese phasing himi thangte aro borok khoroksa bai malayo o borni bumung ongkha worldly clever person sungsani gyan ganang borok obo poito khlani protik tinio kabang ma tharogono sungsani gyan ganang borok tongo borok sakno sikeno sija kasikeno ringja kini kha kawo kristoni kok borni sakau nangya kaitini songjak borok borni mokolo mungsa phanuya borok kaitino surinani kaitino khulomnani kaitini kokno sak nangjagya borok sungsani gyan ganang ongmani bagai borok kaiturbai salai tongo borok saimanya aboni bagai Bible rai seke sawo sungsani bebak mani batamo manai sini phalase mathangjakleya hinke obahaino o worldly clever person sungsarlo bo belai ke sijak sungsani gyan asike ponaro tongo phia babo awanyo kongsugui saktori tongo omhaikeno mathangjaknai hini bo wan sugui tongo Bible belai srai se sungsani ringmung singmung bai mathangjagi manya kaito sino kaham ni romina mani sini kaham samungni bagiya sini degree bagiya rang puisa ni bagiya jisuno poito klaimani bisingti se kaito sino kaham ni romina pilgrims jefro bobai malayo afro bono singo ani pikuni sumso bojano hornani bagiyang tamo khlainai afro worldly clever person sawo samung kaham khlaidi samung kaham khlaikyangke nini pikuni sumsoni poja horjagnai wansugdi sungsani gyan ganang borok omahaino wansugo sakni simao bujimao sakni samungbai mathangjagi manon ni wansugo Bible srai poito klaima bisingti se kaito sino kaham ni rominao afrokeno bo pilgrims no hai hini sawo angnono kaisa town phunungnai o town no thangdi arono ning nini sumsoni poja horimannai a town ni bumungongkha samung kaham ni town pilgrims boni kok khnawi bo khasigi thangka a samung kaham tauno aro borok khoroksa malayo boni bumung ongkha kerong a kerong bono kabangma raiderok samnani sengkha samung kaham khlaidi kabangma kerong rakhok dehini bokok sate hingkeno mura sakao kaisa hor phati uising saka a hor phati ui jefro singkha aprokeno boni poja tebo hiligi thangka abongkha kaitini thamsi singje pro kerong rakhokna hini khasigano kaitini thamsi sini sakao tebo klayano tamni hinba sing kerong rakhoi manya sing tebo sumsogo klai thangano tamni hinba sing kerong rakhoi manya aprokeno bawana jagai tongprung keno evangelist haino hai babai phai malai sing phaiuka ning bahake lama korokha ang nono je lama phunugiri mani tamni ning o lama phasingo himyong omai keno sing lama himte kabangma phurungnai hamirok bai deri phatra masia phatarok bai sing malayano ang semo thangna yani bisingti semo thangjaknai hini sanyani jisu South Korea ni jisu iphatani jisu hini kabangma phaijinai ang imango jisu nokha ang horo jisu nokha hini sanai kabangma phainai kaitini ko kaham sawi lama konan bagi phainai ta korodi lama ta korodi haino hai evangelist bono lama phunugui saka ayang phasing uko ayang phasing tise himdi obose yang nono phiringiri mani lama dogar ke sepni lama bo evangelist ni kokno khnawi haino hai kubi lama tei himi thangnani sengphika bo dogar ke sebo soi kang keno borok khorni khoroktang bono tirbai nahari kokha kokmang tongkha phiaba phanangi mandia obongkha shaitan ni protik shaitan rok singno dogar ke septi himi thengete ke boni makal bai kokmang no tongo hopong sapong thuyabo
nono ano kebengi basai tongo nono ano lama korunani bagai sai togunyo tongo soitanong kha yang himgrungoi tongo khorosa sukno man kangke bo wari sai painani bagai sing saimanya sing siangoi thango awon bagai sing pholao sijai tongna nangnai khasigi tongna nangnai tei surioi sing krakhe basoi tongna nangnai soitan chino bahike phai lama koror no sing saimangla phiaba a dugar kesepno miriknai khoroksa borok bono sotoni bisingo dawi tlangni thangka bisik lama kolok ma phaimani yagulo bisik kebeng mong phaimani yagulo se dugar kesepti himi mansio dugar kesep bisingo nok bisingo hap khangkeno kaisa nogo bono tlangai thangka a nok ni bongongkha interpreter maneno sabai sanai bujirewoi sanai abo phola katharni protik sing jepro jisu himi thango kebangma kebeng mong phaipano sing khasigi thango afro singno subanai singno sabai sanai lama phonugui rinai guide khlainai phainai abongkha phola kathar jisu kristo singno samani tongo osungsar payasa gangmarok bai tongnai abono phola kathani bisingti bosing bai tongmani a interpreter hini kaisa nogo jepro tlangai thangka afro kaiburi mangpilino phunuk jakha puljani mangpili tamo a mangpiliwo khoroksa borok bible najak boni khorogo motok obongkha kaitini ko kubui ke sanairok sungsani kuno mani bai builawoi soi ke kaitini ko phurgnai rok kaitono kiriwi samung khlainai rok borni bokhorogo motok borok kaitini kokno simino sawo mothano hamjagoi simino samung khlaio amriknai bono mai ni saka boni kokno no khnadi omahai boroni uklogo no thangdi hini phirengi rikha aboni yagulo te kaisa mangpilino phunukha khornoi serai tongo khorosake jolijak te khorosake khaksangjak soitan singno joliriwo nogo phataro joto jagao tineo kisako keno jolijak mani kisapano sini hamya khnai maya kisapano saya nogui maya sing kisa keno jolilayo walailayo kokbanglayo thamsi phunuk phan phunuk layo yakti salayo o kaituni borokni tomongya pilgrim no omono phiringjakha sini o langmao himi thangtaniwo ojolimong kaisa kebeng mongoi mano kristni lamao himi thangtaniwo ojolimong kaisa kotor make kebeng mong phaimano abo bai somso kotor mao klai thangi mano tamni hinma jolima bai sing kebang mano klai siri jago kebang mano kok sai pai jago aboni bagai sini o langmao jolimong phaipano sing abono sak soinani eba control khainani ringna nangnai takaisa picture rongkha kha khaksangjak picture aseranyo bo soitan jolinani bagai kebangma kebeng mong rohoro haipano bo kaitini kogo kha kosomui tokma bai kaitro kha bera sugui tokma bai bo khaksangai tongai mano pilgrims no obahino sairi jakha o khorni serai no soitan jolinani bagai rohoro haipano khaksangai tongnai serai hingke soitani jolimong bai phemlok jagya te kaisa picture hingkangke hor kaisa khamui tongjak a horo khoroksa tui lukhlayo te khorosake sakatui thok lukhlayo a horongkha kaituni bagai hamjak mani protik sino bokha bisingo kaituni bagai hamjak mani abo khamui mang tona nangnai kaitono sing puilo hamjagui tona nangnai